Acara ini disponsori oleh Pemirsa, kahanan kasus COVID-19 nasional kantun nyihnayang penurunan ring tanggal 25 September, pawewahan kasus harian nincap, yening saihang ring rahina sadurungnyane kantos 1.724 diri. Pawewahan kasus wenten 13 diri, sane wenten ring pepitu wewidangan, dadosnyane katah wilangannyane langkungan 160 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk limang diri, salanturnyane wenten Denpasar kauningin petang diri, Gianyar maweweh tigang diri tur Tabanan wantah adiri. Kabupaten sane nenten wenten ngawewehin kasus luire Jembrana, Klungkung, Bangli, Karangasem, saha Buleleng. Asapunika taler indik katah wilangan pasien seda, kauningin langkungan petang talian diri. Lianan punika pasien kenak kauningin maweweh, nglangkungin wilangan kasus anyar, inggih punika 23 diri. Pinih akeh rauh saking Badung miwah Denpasar, antuk suang-suang kutus diri, Tabanan, Gianyar miwah Bangli suang-suang kalih diri, tur Buleleng wantah adiri. Jembrana, Klungkung miwah Karangasem nenten nguningayang pawewehan pasien kenak, salanturnyane wilangan pasien kasus aktif wenten 268 diri. Diah Dewi, Bali Post nguningayang.